Nyob zoo rau lub siab na yom, peb rov qab tuaj thaij ua tsham nag hmo, toj tsham nag hmo na, twb yog ib hnub no rov qab thaij rau. Peb kuj tuaj coob tsawv thiab. Peb yog ua me ntsis no kuj tsis tau thaij, tsis tso rau, tsis muaj leej twg tuav koob. Tshaj plaws li lauj. Nej cov los saib los kuj ua siab ntev thiab na, txawm tias thaij tau ua dau dig xwb los nej ho pab tib coom thiab na. Tseem tsis tau, hais kiag tias tseem thaij tshiab tshiab xwb ces tsis tau thaij laib zoo heev na. Dab tsi no? Koj muaj koob los li? Pos xyuas no. Kuv tsuj twb pos xyuas kuv thiaj ntshau taw ntawd haib haib. No koj tsis pais ces. Xav maj khiav pos tshaj plaws tshaj khau no, haib tas tas. Dig, kuv mam dig. Kuv mas dig mas tsis yog kuv nqaij mas kuv yeej tsis yog ntsos xwb. Peb nkawd txhob nkaum, yog peb nkawd txhob nkaum mas tej zaum pos tsis chob thiab. Nkawd nkaus ne. Tshaj plaws lawm yom. Ib khub hluas nkauj hluas nraug no sib pha khiav tas li na. Peb ces yeej raws raws nkawd txhua txhua hnub txhua hmo. Neb khiav hauv no neb puas tau sib yuav? Tab sis tej zaum yeej yuav tau sib yuav xwb na, nej cov saib saib los nej ua siab ntev saib thiab. Peb ces peb pab no ces tshwj xeeb tus koob tim no muaj tus koob ces peb yeej tsis muaj ib qho yuav cia siab na. Peb tus koob tas. Hu ntug si. An dam ib ces yog phab ej na yom, ho tshwj xeeb tshaj ces yog tus mus koob tim no. Yus xav maj pos xav maj tshaj plaws sab khau. Pos dam ho. Zoo li koj ces ib chim mus hlawv roj rau xwb. Kuv hnub ib kuv tsuj pos tom tsev kuv twb hlawv roj rau. Ib chim hlawv roj rau, kuv hlawv roj rau tib hmo. Hnub no peb kuj tuaj coob tsawv thiab mas los ib nyuag tsawg yog nag hmo xwb. Tag nrho tshais ces nyias kov nyias xov tooj na. Tsis muaj leej twg tuav koob ces yeej tsis tau laib saib cov mas mas na, saib cov uas twb nres lawm xwb. Rov qab los dua na. Haib tas tas li. Seb puas phaj na. Peb khiav nqi hav no. Kab no hauv ntxhab tas tas, nyob hauv kub mas tsis ntxhab tab sis nyob kiag no rau hauv mas ntxhab ntxhab xwb na. Ntxhab los ntxhab nplua los nplua na. Ua yog haib tiag tiag. Puas qhav yom? Qhav. qav tab tab. Tus no yeej tsis nyog faib kawg thiab na. Cia daim tom ntej no yuav cia tus no faib lawm, ej los yeej laij thiab na. Koj tias caum niam tij sab tod. Tam sim no ces tus no nrog peb ua ib ntxaig. Txiv leej tau tag. Peb tsham ntxiv. Peb tsham tsis phaj nej ces tsis pom qab hais li na. Tshaj plaws li lauj. Qhov peb khiav no nrad, ntxhab ntxhab xwb na qhov no nrad na. Hais lus ces Txiav pem rov qab los no dua. Rov qab khiav ib tsam no ntawd dua, sab tas tas thiab. Peb no ces los mus saib uas peb no. Kuv muab koob caw no lawv tsis pom, cov lawv ua dab tsi dab tsi tsis pom tsis paub li. Txhob hais lus li os. Xis puas tag yom, xis zoo haib yom. Ib ob peb, ua mas. Ua neb tshav. Cov xwb, tsis hais leej twg thaij. 30 nas this txwm nkaus. Koj caw koob xwb yog. Plaws na. Tsis cab lus tiag, ob tug rau pem kuv twb ti na. Lub mais nyob ntawm no, lub mais ntawm no. Los ze rau. Lub mais ntawm no twb tsis tau dhau, tab sis nco ntsoov txiav xwb mas. Nco ntsoov txiav lub mais xwb mas. Ntawd xwb na. Ib pliag mas li tau dua na. Nyuam qhuav khiav no twb tau sov kawg li. Nyob hav zoov no twb txiav tas zog thiaj li xav los sov na. Tseem yog nyob rau qhov kuj yuav lawv no txhob caum na, caum li peb caum no sab dhau na, nej saib seb ib pab cua no cua dej no xwb tiag. Los kawg li.